Ay pagsusugad dito, kay papriyo kita. It akon la kasi, mag-istorya, diri kay maghihingit ka dayon ngadto. Jesus, Nil. Ayaw pagsusugaran, Nil, ha, mana. Tututuan kay ikaw, ha. Insiring ko ha imo, waray ako maghingit ha iyo. An akon pamilya mo ngani, ngadi ka, naghingit ka dayon. Indamay ta kamo. Ha? Sure ka, indamay ko kamo. Diyos ko, Lord. Diyos ko, Lord. Maaram ko, mag-init iyo ulo. Amo nagdungan, nag-usa na la ako. Jesus, Nel, basa ko na it iyo hunahuna nimo. O, gad, tutulugad kamo. Pero diri man ak nagkukuha na iyo. Amo ngani, yakan ko ha imo, istoryahan ta na la ito. Ayaw na pagpadakuha it kuan. Yana kay gisidngon ko hi Ma'am Lisil na mag-undang na kani Ma'am. Papriyo naman kami ngani mga kuan. An akon la balit talaga, nag-iistorya, diri kay magdadako kan boses dayon. Amo lagi it makuan na, hingit ka dayon. Problema, ikaw pa nganin kukuan, ikaw pa maghihiningit ak. Masyado man. Pamanay mo duwa yana, ako kita ito magbugto, naghingit ba hiya? Agi, waray ko problema ha iyo. Kay ano man? Sus. Kay anong problema ba iton di nangangasi? Maray. Ayaw na pagkinuan. Manghingit man kamo. Masyado man liwat. Iya, wala lagi, amo lagi na ako na, kung diri gud ak nagkukuan nga, tag mga kausa nga, nakabarkada pa gud. Kay ano man na iya, naghingit ba ni dayon niya akon? Tutusin kon may magkuan makasabot ito. Yaw, tanggal kita na tanan ini. Ano man? O lagi, tanggal lagi kita ito. Kaaw kita na trabaho ini. An akon la lagi, ay nahinaya gad la, ayaw gad anay magkuan. Ato nga nagbibinutak nga daw, waray kat diyo po kahingitan, an akon la hinahuna. Ayaw gad pagsususon, papriwad kita. Diri, an akon la. Aw, lagi it makuri. Ipapriyo kita, ayaw na pagrereklamo. Ay, sus. Maniro Dilmar, ito nagtrabaho kami, natanom nga da, napula. Libot namon ito. Sus, waray ka gad la makakita. Diyos ko, Lord. Ayaw ka pagsusungay, papriyo kita nagsiselpon. Sige ka, di butang. Bisa ko pa magyakan yana, GC. Ya-chat ko yana dayon. O, gadi naugupan garak niyo. Kay ano ako liwat, naghingit ba kayo? Waray man. Kay ano, maupay man gihap an akon pagdara iyo. An akon la lagi, ato naghihingi ka kanila, waray ko ito ginhingitan na iyo. Umuli kadto, nagpicture ko, kay ano, may ginkadto ko. Waray gad, Chief. 2000, Chief, papriyo kami, Chief. Nauli kami, nauli liwat hira, diri liwat hira nasarit. Sugad ito. Ay, papriyo kami, ay, gad kama, ay, waray gad aton sigon na. Tama. Papriyo kita. Kita akon la yana talaga. Ayaw na kita pagkinuan-kuan. Kon gusto niyo bumalin ak ngadto ha MacArthur, ngadto na la ako. Mas maupay pa siguro adto na la ako. Ay, la, ito kon nato iran mga sipsip. Basta, diri la sugad ini. An akon la balik, magbarkada la kita. Magbabarkada la balik kita. Tutusin la. Baga kon turing ngani, kausa ngani. Magburugto na ngani trabaho.